Relja i Davita već danima vladaju YouTube-om, ali i ostalim muzičkim platformama svojim novim singlom Offline. U emisiji IDJ Hot imate priliku da zavirite na snimanje ovog spota, a upravo tom prilikom sa Reljom smo pričali o dobrim i lošim stranama koje sa sobom nosi lifestyle koji vodi. Nekad imam moment da bi se provozao autobusom i kao nemam ja kompleks, ali opet naša država takva kakva, ja bi se nekad s detetom provozao autobusom i tako. I dajem ti banalan primjer, ili kad šetam s detetom i tako. Bilo bi mi strava da mi ljudi ne znaju i da ih ja posmatram. Sloba Radanović je bio gost u emisiji IDJ Hot koju možete odmah pogledati na YouTube kanalu IDJ TV-a. Sloba je tom prilikom progovorio otvoreno o stvarima o kojima do sada nije i otvorio je dušu svojim fanovima. Pa ne trebamo biti, ako deo show biznisa, ne trebamo biti sad tu, ne znam, krvopije, iz tih krv i energiju iz tih klinaca, iz tih postoji mnogo bolji način se to kaže i znam da i ona sama imala, možda joj nije bio dan, možda neko iznervirao, ali sve se slomilo tom jednom momku. Novi kviz je online na YouTube kanalu IDJ TV-a. Ina Gardijan i njena drugarica Angel Tatjana odgovarale su na zanimljiva pitanja i otkrile zanimljive detalje o sebi. Koja više ogovara? Ma nemoj. Koga ja ogovaram? Kad sam ja tračarila, molim te. Juče, sinoć. Ruža Rupić je najavila novi singl Dama, što je obradovalo njene fanove. Po odgovorima koje je davala svojim fanovima, Ruža je nagovestila da bi singl trebalo ubrzo da bude objavljen i da je u pitanju brža pesma koja kao i sve njene opisuje nju. Ekipa popularnog ostvarenja Južni vetar ne prestaje sa humanitarnim akcijama, te su nakon 2 nedavne pokrenuli još jednu za Oliverov život. Reditelj filma Miloš Avramović odlučio je da sada proda Maraševu odeću kako bi pomogao da se skupi novac za Olivera. Glumac Miodrag Radonjić je prodao svoju jaknu iz Južnog vetra u istom cilju, da pomogne Oliveru da dobije bitku za život. Nakon toga je ekipa istoimenog ostvarenja stavila na aukciju Ladu, koju je vozio Bogdan Diklić. Početna cena je 500 evra, a Bogdan Bogdanović je ponudio do sada najviše novca čime je oduševio sve. U pitanju je $10.000. Madonna uživa u novom načinu života kome se okrenula od kako se iz Amerike preselila u Portugaliju. Ono čega se nije odrekla su redovne posete teretanama koje će održavati vitalnom i punom energije. 62-godišnja pevačica se pohvalila savršenom linijom, ali i ožiljcima koje ima na nogama. Madonin potez naišao je na pozitivne kritike brojnih žena.